Ṣbaḥ lxir fell-awen, 11:04 n ddqayeq, am akken i d-teslam, am akken tennuɣem tannumi, yal ddurt, akka yal ass n lǧemɛa, taggara n ddurt, si 11 alamma d ttnaṣfa n wass, tadwilt tacerɛit i lmendad-nwen, si lmendad Ccix Burbiya yilin yid-wen, si tura akka alamma d ttnaṣfa n wass di lehna. Nekkni daɣen neɛreḍ ad neṭṭef isawalen-nwen ar sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ulac 26 12 90 41, ulac 26 12 90 44. S lferḥ tameqqrant ad neṭṭef isawalen-nwen. Siniɣ ṣbaḥ lxir Ccix Burbiya, ɛeslama-inek. Axir lɛafiya, sslam ɛlikum. Neɛreḍ a Ccix ad nerr isteqsiyen i yimsefliden-nneɣ, ad neṭṭef yiwen usiwel, asiwel amenzu, Ǧamila seg At Wasif. Azul fell-awen. Ɛeslama. Asteqsi-inem a weltma. Ad ibarek Ṛebbi di nnuba-yagi, ncallah. Tanemmirt. Ad tt-isɣezzef Ṛebbi di leɛmer. Amin. Ncallah, amin. Asteqsi-inem a Ǧamila. Igzem usiwel, ulac uɣilif. Ǧamila ad teɛreḍ akka di tikkelt ɣer tayeḍ. Ad aɣ-d-tɛiwed ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu, ulac 26 12 90 41, ulac 26 12 90 44. Nadia, si tagi kan si ttnaṣfa n temdint, Nadia. Alo, axir fell-awen. Axir a Nadia, weltma, asteqsi-inem. Axir, axir a Ccix. Axir lɛafiya, axir. Lǧumuɛa mubaraka a Ccix. Amin aǧmaɛin, ncallah. A Ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, ad k-d-fkeɣ sin isteqsiyen. Asteqsi amezwaru, bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef yelli. Yelli texdem lḥiǧab, ṣafi waḥed tmanya wagguren-agi. Teqqar. Tura, c'est-à-dire tfuk leqraya, tebɣa ad texdem. Truḥ ad texdem, nettat lxedma-ines lmarketing, ẓriɣ amek ad tt-id-iniɣ s teqbaylit. Ẓriɣ tteswiq. Après, anda truḥ, ad s-inin ilaq ad tekkseḍ lḥiǧab-im. Ilaq, ma txedmeḍ, ad txedmeḍ, ad tekkseḍ lḥiǧab-agi. Nettat tɣul tuggut, yak ur zmireɣ ad kkseɣ lḥiǧab-agi bac akka ad xedmeɣ. Yeɛni, acu lḥukm n ddin? Est-ce que ad tekkes, est-ce que ur tettekkes ara? Tfehmeḍ-iyi-d, a Ccix? Aseqsi wis sin, sɛiɣ yelli, yeɛni, yella yiwen yebɣa ad iqeddem, ad tt-id-yexḍeb. Uqbel ad d-iruḥ ad tt-id-yexḍeb, yesɛa waḥed setta wagguren-agi, am netta yid-s, normal, ihedder yid-s akk. Umbeɛd, yefka-yas-id idrimen, bac akken ad texdem tuɣmas-is. Mi aqcic-agi ur d-yekcim s axxam, ur d-yekcim ara. Yenna-yas, ad m-d-fkeɣ, parce que nekk ad d-ruḥeɣ s axxam, ad m-d-fkeɣ la somme-agi n yedrimen, ad txedmeḍ tuɣmas-im. Tura mi d-qqimen waḥed n 15 jours ad d-iruḥ s axxam, ibeddel weqcic-agi. Yuɣal yenna-as, aql-i deg nnefsiya-inu, aql-i, c'est-à-dire, nnefsiya-inu ur telha ara, aql-i yella lḥaǧa i yi-yuɣen, ur zmireɣ ad d-ruḥeɣ tura, ad xemmeɣ ar zdat. Mi, c'est-à-dire, tqellqeɣ nekkini, tqelleq yelli-agi, tenna-k, a yemmi, idrimen-agi ṭṭfeɣ akka tura xedmeɣ yis-sen tuɣmas-iw, ṭṭfeɣ-ten, aqcic-agi ur d-yekcim s axxam, ur yelli d argaz-iw, ur yelli d afiansi-inu, mi nefka-yas laman. Yehder yid-i, yehder akked wetma-s, d wergaz n wetma-s. Nefka-yas laman. Est-ce que tura idrimen-agi ar ddin mesmuḥit fell-aneɣ, neɣ aqcic-agi ur d-iqeddem ara, zeɛma ad s-t-nerr, neɣ, c'est-à-dire, qqimeɣ dans le doute. Tfehmeḍ-iyi? Nefhem-d. Tanemmirt-im, a Nadia. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Sel-d kan s ttawil n ṛṛadyu, ar deqqal ad neɛreḍ ad d-iǧaweb Ccix Burbiya ɣef yisteqsiyen-agi, ɣef sin yisteqsiyen-agi. Ad neṭṭef a Sliman asiwel nniḍen, neɣ isawalen nniḍen, ɣer sin n wuṭṭunen, ulac 26 12 90 41 neɣ 44. Nruḥ ar Tizi Ɣennif, Ḥamid. Azul fell-awen. Ɛeslama-inek a Ḥamid. Bɣiɣ ad acu leḥkem, d ameddakel-iw yerfa, imsefqaɛ tameṭṭut-is. Mliḥ, mliḥ, inṭel-as-d hwa, mi fran, ur ẓriɣ acu d leḥkem-ines. Mi Bɣiɣ-am s wurfan, yeɛni, dinna, ur ẓriɣ acu d leḥkem-ines. Tanemmirt-ik a gma. Tanemmirt-ik, ruḥ di lehna, neɛreḍ ad d-nerr ɣef usteqsi-agi ar deqqal. Mazal ad d-neṭṭef kra kan isawalen, ulac 26 12 90 41 neɣ 44. Nɛam, Sabrina. Axir fell-awen. Ɛeslama. Bɣiɣ ad d-seqsiɣ ccix, sɛiɣ tanuṭ-iw, tebɣa ad teɣrem Remḍan-is, ur teɣrim ara, makken i ɣezzifit wussan. Umbeɛd teǧǧa-t, makka ur d-yili wussan icetwa-nni, Umbeɛd meskint yeḍḥa-d texdem l'opération. Texdem l'ablation le sein. Tura meskint tettwaḥeyyer, axaṭer nettat ad txeddem la chimio, mazal ur teɣrim ara Remḍan i ilindi, ad tt-id-ilḥeq Remḍan useggas-agi. Ad teqqar, a ccix, di leɛnaya-k, amek ara texdem? Tanemmirt-im a weltma. Anɛam? Tanemmirt-im, seld i tririt s ttawil n ṛṛadyu, neɛreḍ ad d-nǧaweb ɣef usteqsi-inem. Werdiya? Alo. Anɛam a Werdiya, xir a weltma? Xir fell-awen. Asteqsi-inem a Werdiya? Sɛiɣ asteqsi, neɛni, ma ulac uɣilif i ccix. Neɛni, nesɛa dagi nekkni lǧanaza. Anɛam. Nɛam, deg. Après, nekkni, tma wigad ilaqen ad ruḥen ar lǧanaza, imawlan-iw, baba akked yemma, ruḥen ar lǧanaza. Après, nekkni, yak di ssma, nḥelkel deg ṣṣbeḥ bac ad nruḥ ar lǧanaza, bac ad nruḥ ar, bɣiɣ ad d-iniɣ ɣer uzemmur. Après, nesla tella lǧanaza-agi di taddart. Après, nekkni ccɣel, nniɣ-as imawlan-iw, nekkni ad nruḥ. Kunwi ad ruḥen, ad neqqel azemmur, imawlan-iw ad ruḥen lǧanaza-nni. Nutni d lwaǧeb fell-asen ad ruḥen. En tous les cas, nekkni, ma ad yella nruḥ uzemmur, nruḥ, neɣ mačči lǧanaza nekkenti seḥdayen, ur nettruḥu ara, d imawlan-iw kan i yettruḥun. D asteqsi-inem? Ccɣel, nniɣ-as, nutni ad ruḥen, nekkni ad nelqeḍ en attendant. Après, mi d-uɣalen nutni si lǧanaza ad ruḥen, ur ẓriɣ ara tura, wagi n Maluc yesɛa leḥram neɣ ddnub, neɣ ẓriɣ ara, bɣiɣ, yeɛni, mi d-iwajeb ccix ad waliɣ, est-ce que yella wacu yesɛa. Tanemmirt-im a Werdiya. Sel-aɣ-d kan s ttawil n tilifun, ad neɛreḍ ad d-nerr ɣef yisteqsiyen-inem a Werdiya. Nesɛa asiwel nniḍen, a Sliman. Alo? Ṣbaḥ lxir. Axir a weltma. Nekki d Werdiya deg Tizi Uzzu. Nɛam a Werdiya. Ad seqsiɣ ccix. Nekki sɛiɣ 52 sna di leɛmer-iw. Helkeɣ, sɛiɣ zedgen les ovaires-inu. Acu tesɛiḍ? Les ovaires. Lwalda. Lwalda. Lwaldat-inu zedgent. Akka. Lwaldat-inu zedgent, après bɣiɣ, ruḥeɣ xedmeɣ la biopsie, helkeɣ, xedmeɣ, kecmeɣ sbiṭar. Dwa waḥed n 4 snin, 5 snin. Dɣa setteɣ des contraceptifs, ddwa tarrawt. Ilaq ara xaṭer sɛiɣ la tension. Après, tebda akk, sɛiɣ l'hémorragie kul ccher, mliḥ, mliḥ, armi sɛiɣ l'anémie. Après, ma tebda-t-id, ilaq ad tekkseḍ akk les ovaires-inem, ad tekkseḍ akk l'utérus-inem, xaṭer yehlek. Xaṭer la biopsie-nni d-yeffɣen akken, nnan-iyi-d belli ilaq ad tettɛassaḍ. Nugad ad yuɣal d ayen n diri. Après, nnan-iyi-d ur zmireɣ ara ad tekkseḍ kan akka l'utérus-inem neɣ les ovaires-inem, alamma steqsaɣ-d ccix. Nekki atan sɛiɣ waḥed n 4 snin i yettdawiɣ, sɛiɣ la tension, sɛiɣ dderya meqqreɣ, 50 sna di leɛmer-iw, normalement, dayen. Mais d acu sɛiɣ nekki d lmuckil, ṭṭebbat i sbiṭar n ddula, nnan-iyi-d ur tekkseḍ ara, ur ttagad ara. Lameɛna ilaq ad tettɛassaḍ. Mais ilaq ad tettɛassaḍ-agi, safi yella quelque chose, ad yuɣal ḥaǧa n diri zdat. Ama yella kra leḥdakat, en même temps, sɛiɣ gma-nni diɣ les kystes. Mais les kystes, ṭṭebbat i d-yennan, yezmer lḥal ukan tekkseḍ les kystes, ukan tekkseḍ l'utérus-inem, atan yehcek mliḥ, yesɛa les kystes, mačči 10, mačči, llan di ẓẓa. Surtout yiwet l'ovaire yetbezg mliḥ, mliḥ. Nniɣ-am-id, l'hémorragie, ccher, waḥed n ssmana tekker-ak iceṭṭiḍen. Safi, bɣiɣ yeɛni d acu. Asteqsi-inem, asteqsi-inem a weltma. Xaṭer d tahluka, normalement ma ǧǧiɣ iman-iw alamma helkeɣ mliḥ, alamma yid-m. Asteqsi-inem ṭṭebbat, asteqsi-inem a weltma Werdiya, ṭṭebbat nnan-am-id ilaq ad tetteswiviḍ kan, ad tettɛassaḍ. L'utérus-inu, zemreɣ ad kkseɣ les ovaires-inu, ad ten-kkseɣ, ulac ɣer-s, mi helkeɣ akka-yi. Tanemmirt. Xaṭer ulac ddwa. Nnan-iyi-d ilaq ad tettɛassaḍ, ilaq ad txeddmeḍ la biopsie, txeddmeḍ l'échographie, ad txeddmeḍ les analyses, nekk ur zmireɣ ara i wannect-agi. Tura l'échographie neɣ les analyses neɣ la biopsie, acḥal i teswa? Tanemmirt-im, nefhem-d asteqsi-inem a weltma Werdiya. Tanemmirt, nefhem-d asteqsi-inem. Ad neṭṭef asiwel a Sliman, neɣ ad neɛreḍ ad d-nerr ɣef yisteqsiyen-agi di tazwara. Mazal asiwel nniḍen. Ǧamila. Azul fell-awen. Aslama Ǧamila. Allah yesselmek. Nɛam, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Anɛam. Ad steqsiɣ, aql-i nekk d wergaz-iw akk ad nettnaɣ lɛumra. Ad iqqaren nruḥ lɛumra, nniɣ-as ayen akken ara i d-iṣaḥen. Yesɛa yelli-s n gma-s d tagujilt. Ur tesɛi ara baba-s, ur tesɛi ara gma-s. Nniɣ-as nekk ayen ara d-iṣaḥen, efk-iyi-t-id ad s-t-fkeɣ, axaṭer les vacances akka teddu d tislit. Nniɣ-as ukan d lebɣi-m keččini ad tefkeḍ yelli-s akkin i gma-k, xir i leɛmer-ayagi. Tura di leɛnaya-k a ccix ad i-d-yini ma yella ad xedmeɣ akka, neɣ d ayen ur cliɛeɣ ara ad dduɣ. Ma d asteqsi wis sin, agad akka i yettṛafikin trisiti, aman, est-ce que d leḥram niɣ ala? Ad ken-iɛawen Ṛebbi. Amin. Akka weltma Ǧamila, ruḥ di lehna. Ahat ccix ad neɛreḍ ad nǧaweb ɣef yisteqsiyen-agi, sin akka ad neṭṭef isawalen nniḍen. Asteqsi amenzu, sin isteqsiyen i d-tefka tmeddakelt-nneɣ, weltma-tneɣ Nadya. Tenna-yak di tazwara tesɛa weltma, yiwet yelli-s, terra lḥiǧab, tenna-id 8 wagguren ayagi. Tenna-yak-id texdem la formation neɣ teqqar marketing, mi truḥ tnuda axeddim, nnan-as-id ilaq ad tekkseḍ lḥiǧab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. I tazwara, ncallah, lǧumuɛa lmubaraka ad d-yawin lxir, ncallah, ad d-yawin lehna i twaculin, i tmurt-nneɣ, yal, yeɛni, amkan, yal tawacult, ncallah. Asteqsi n weltma-tneɣ Ǧamila, amezwaru, neɣ Nadiya, xaṭer amezwaru Nadiya. Ikupa, Nadiya, tenna-d tesɛa yelli-s, yeɛni tessexdem ssutra, nekni s-nsemmi ssutra, teṣṣer iman-is, texdem, yeɛni teɣra yiwet leqraya, mu neqqar, yeɛni amek yiwen ad yezzenz sselɛa, akka, yeɛni mu neqqar nekni, yeɛni le marketing-agi. Tura, kul ma truḥ, yeɛni, yella anda, yeɛni, bɣan ad tili tmeṭṭut bla ssutra-agi. Tamezwarut-agi d leɣlaḍ. Fiɣer xaṭer aql-aneɣ di tmurt inselmen, tagi d tamezwarut. Kan di tmurt anda interdit lamer-agi, peut-être, d-nini, peut-être tamurt-nni tesɛa lqanun, ilaq ad tetbeɛ, wagi yella, akkagi yella. Yella ula di leqraya, zegzij, ad yili yiwen akka. Ma nekkni dagi, yeɛni, surtout, yeɛni, tella ssutra-agi si zik, ama di Leqbayel, ama di l'islam. Mačči lḥaǧa, yeɛni, i d-yewwi yiwen, peut-être, d amaynut. Win as-yini ad d-tawiḍ ad telseḍ amek ttlusun Iran neɣ acu, balak. Walakin ma yella d ssutra kan akkagi, ad tesreḍ iman-ik, maɛlic, tesreḍ iman-ik, tiliḍ tecbeḥ, tels, yeɛni, llibas, yeɛni, icebḥen. Yeɛni, weltma-tneɣ, elle insiste comme quoi, ur tekkes ara ssutra-agi, aṣabat, yeɛni, wagi d ṛṛay, yeɛni, yelhan, xaṭer tesɛa nniya. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ kkes, yeɛni, i d-tewwiḍ nniya. Tagi, d Ṛebbi subḥanahu i d-yettrezzaqen d'abord, tagi ilaq yiwen ad iẓer. الرزاق هو الله. Nekkni tura ma yella yiwen ad s-nini yeqqim deg uxxam, ur k-id-yerzeq Ṛebbi, ur xeddem ara, ur ttsebbib ara, ad neɣleḍ. Lameɛna nettat ad tsebbib, ncallah, ad ternu tsebbib, aṭas ay qeblen, ncallah, ad d-taf, yeɛni, axeddim, ncallah. Yiwen ad d-taf ad d-taf ar wayeḍ. Ma yella c'est pas une nécessité, ur d-nenni ara c'est une nécessité, anda yiwen yezmer ad yemmet irkelli, ilaq ad yeǧǧ annect-agi, peut-être akkenni yiwen ad iwali ḍḍarura, s-nini min bab ḍḍarura, dagi mačči d min bab ḍḍarura, ulac ḍḍarura deg-s. Tebɣa ad texdem, d lḥeqq ad texdem, taqcict teɣra, elle veut faire, yeɛni, amek i tga métier di le domaine-ines, marketing. Ncallah, ala tufin ad d-taf, ad tkesser ddeɛwa, Ṛebbi subḥanahu ad s-d-ifteḥ tiwwura, ncallah, ad d-ifteḥ tawwurt-is, ncallah. Ncallah, a ccix. Weltma-tneɣ kan, neqqim kan deg iseqsiyen i d-tefka Nadiya. Tenna-yak yelli-s nniḍen, tenna-yak tleḥḥu akked yiwen 6 wagguren, tenna-yak yefka-yas-d idrimen, yenna-yas ad nruḥeɣ s axxam. Yefka-yas-d idrimen, yenna-yas ad txedmeḍ aqemmuc-im neɣ les dents-inem. Yenna-d, tenna-yak-id ɣer taggara-agi, tenna-id tleḥḥu kan yid-s di berra, u tenna-id mana yeẓra, ẓran ɛemmi-s, tenna-id mmi-s n gma-s, tenna-id 15 n yum, 15 n wussan ayagi, tenna-d tura yuɣal ar deffir. As-iqqar nekkini ur zmireɣ ara, nekkini ilaq akka, ilaq akka, d-taf tisebbiwin. Tenna-yak tura, nettat aseqsi-ines, d adrim-agi d as-d-yefka, tenna-yak est-ce que d leḥlal fell-aneɣ, neɣ d leḥram fell-aneɣ, amek ara nexdem? Tura, ayen ay yilin argaz akked tmeṭṭut, llan sin lumuṛ. Tamezwarut, ayen ay yilin di lweqt-nni, ma yili d lxiṭba, ad s-d-yawi, ama d-tiniḍ nekkni, ama d tarzaft, ama d akadut, ama kada, mbeɛd ad yuɣal ar deffir. Uk ayen ay yilin, ad t-id-ifk urgaz, ay tmeṭṭut i yenwa i wakken ad izweǧ yid-s, i wakken ad yexdem lɛaqd, neqqar lfatiḥa ar ɣur-neɣ, ma yuɣal ar deffir, ugad-agi n'est pas obligé tameṭṭut ad s-n-terr. Fiɣer xaṭer d netta i yuɣalen ar deffir. Wagi ur ikeččem ara umi neqqar nekni ṣṣdaq. Ur ikeččem ara di ṣṣdaq umi neqqar lmehr. Ukan d lmehr, ad s-yini, par exemple, atan tura nemsefham, ad m-d-fkeɣ ddheb, lfeḍḍa, azal n 20 melyun, neɣ 10 melyunen, yefka-yas-d, yeɛni cwiya, wagi d lmehr, ma yella yuɣal ar deffir, ad s-terreḍ. Fiɣer xaṭer d lmehr, ur texdimeḍ ara ula d lfatiḥa, ama di lka-agi nhedder f lmatal-agi ad d-fkeɣ. Ma yella d lxiṭba kan, xṭuba kan i yellan, ayen as-yefk urgaz, wa ad yuɣal ar deffir, tagi n'est pas obligé ad s-terr i tmeṭṭut. Non, tama, tin yebɣan ad tarit, ad tarit. Ma yella, tama, ulac lxiṭba, ulac. Même ulac lxiṭba, walakin yesɛa nniya lxiṭba. Ur d-neqqar ara ula ḥedd, a Linda. Illa. Pourquoi ? Parce que tella nniya. U yenna-as ad d-aseɣ, wagi, atan axaṭer lxiṭba acu-tt, le fait yiwen ad d-yawi nniya, ad d-yas ar yiwet la famille. La famille ẓran. Tusa-d yemma-s, atan yemma-s i d-yeppuẓan la question, ça fait teẓra. Argaz-agi yusa-d s axxam, ar deffir i yuɣal. Yuɣal ar deffir, mu neqqar lɛudul, nekk as-nsemmi wagi ɛudulun ɛan lxiṭba. Lɛudul-agi yesɛa, mu neqqar nekk, lathar-ines. Lathar, d acu d-yettaǧǧa comme trace. Parmi lɛudul, acu yellan hedren lɛulama fell-as, justement, hedren-d ɣef les cadeaux ay yefk, ama argaz ama tmeṭṭut. Qqaren-d belli ma yella d argaz i yuɣalen ar deffir, elle n'est pas obligée, tewwi-t xlaṣ, ama lḥaǧa tečča-t, ama lḥaǧa texdem-it. Et en plus, wagi lḥaǧa yettwaxedmen xlaṣ. Idrimen texdem s tuɣmas-is. Donc ulac walu fell-as, elle n'a pas à rembourser neɣ ad s-terr. Non, xlaṣ. Tefka, yeɛni, yuɣal ar deffir, ukan d lebɣi ad d-ikemmel. Walakin wagi d lmektub n Ṛebbi subḥanu tani. Zzwaǧ-agi, Ṛebbi subḥanu i d-yettiyessiren lumuṛ. Ṛebbi, ncallah, ad iyesser. Balak mazal yuɣal ara complètement. Balak ur yektib ara. Akka, nesɛa diɣenni asiwel nniḍen n Ḥamid, yenna-yak, nekkini nnuɣeɣ akka akked tmeṭṭut-iw, yella yemzegga d akkagi wawal gar-asen, yenna-yas briɣ-am. D acu d-yenna lḥakem? Tura, aberru-agi, tamezwarut, أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Wagi ḥadit Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, d lḥaǧa, yeɛni, qad Ṛebbi subḥanu, ilaq, ma yella kan d lḥel i wakken yiwen ad iruḥ ɣur-s. Mačči ma yerfu ad iruḥ ar ṭṭalaq. Non. Ma yerfu, ad s-yini matalan, ruḥ s axxam, steɛfu. Ad s-yini matalan, ffeɣ si texxamt-agi. Ur ilaq ara ad iruḥ ar wawal-agi. Wagi d amezwaru, xaṭer atan ad d-iqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, أبغض الحلال. Xas akken Ṛebbi yerra-t ḥalal. Ḥalal mi t-yerra ḥalal. Axaṭer c'est une solution. D lḥaǧa ad d-yawin lehna i uxxam. Ma yili axxam icewwel, yeɛni d lmacakil imeqqranen, ulac tifrirt-nsen, ur d-ufan ara amek ad xedmen, ifka-d Ṛebbi lḥel, ifka-d ttawil, ttawil-agi n uberru. Ama yiwen yerfa, ad iruḥ ad ibru. Ih, c'est normal, ma yerfu yiwen ad d-yini ayen ur ilaqen ara. Ilaq ad d-yini ṭṭalaq, ur ilaq ad d-yini briɣ-am. Wagi, lɛulama irkelli, طلاق حرام, ṭṭalaq yeɛni n lḥaram, axaṭer ur yesɛi ara ssebba. Mačči d ṭṭalaq-nni n lḥalal, أبغض الحلال إلى الله. Non, winna ma yili c'est une solution. D lḥel i d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم lḥadit-agi. Wa illa kagi, ad nhuddu akk ixxamen. Kul medden ad ttruḥun ar ɣur-sen, ad nhuddu akk ixxamen. Ɣef annect-agi ilaq ad ifhem yiwen belli wagi d lḥel ma yili d aneggaru. Qqaren-ak wagi ma yili آخر الدواء الكي. Akkagi qqaren zik, axaṭer di lḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, zik ddwa akk aneggaru, ma tesserɣeḍ amkan-nni. Ad tesserɣeḍ lmikrub-nni, xlaṣ. آخر الدواء الكي. Ma d temsalt am tagi, آخر الدواء ay yilin gar argaz akked tmeṭṭut, ṭṭalaq. Mais mačči ad truḥeḍ ar ɣur-s anda, mačči d lḥel akk. Ɣef annect-agi tamezwarut, wagi d anebbeh, d awelleh kan, medden ilaq ara d-steɛǧlen ad ruḥen ar uberru. Ula tameṭṭut ma k-tpusi, ad k-tini bru-yi, ini-as ur m-berruɣ ara. Fiɣer xaṭer merra merra ad tesserfuḍ neɣ ad terfu, neɣ ad yili akkagi amennuɣ deg uxxam yettili, netta tettruḥ lḥaǧa i isehlen, d wa i isehlen, ad k-yini bru-yi. Walakin di ddin, as-yini neɣ as-yini kif kif, hudd axxam. Amek yiwen as-yini, ad hudd axxam. Ur s-qqareɣ ara hudd axxam. Akkagi ilaq ad tili argaz, ma yella d tameṭṭut ad s-yinin. Ama ma yella d tameṭṭut, yeɛni, yella ki xilaf akkagi, as-yini, izmer as-yini, ruḥ ad testeɛfuḍ deg uxxam-nwen, izmer as-yini, ad ffɣeɣ, ur d-ttuɣaleɣ ara ma d azekka, neɣ tameddit, kada, ad iwali lḥulul nniḍen, mais jamais, axaṭer tagi, ma d-iffeɣ wawal-agi n ṭṭalaq, xlaṣ, tettwamerka lislam. Ṭṭalaq, xlaṣ. أنت طالق, briɣ-am, briɣ-am. Ṛebbi subḥanu tebriḍ-as. Abru-agi, lmeɛna-s, thuddeḍ lɛaqed-nni txedmeḍ, lfatiḥa-nni, zzwaǧ-nni, tameɣra-nni, ilaq ad iẓer wagi d lmeɛna-ines. Mačči d awal akkagi. ليس كلام بسيط, a lɛulama. Wagi d amezwaru. Tis snat, ma yella yiwen yerfa. Tura ma yella yerfa, armi ur yeẓra acu ixeddem. Ur yeẓra ara akk acu ixeddem, yenna-yas. Wagi ur t-ttqabalen ara lɛulama. Qqaren-d wagi ur yebra ara. Ur yebra ara du tout. Fiɣer xaṭer-nni lɛaqel ma iruḥ, xlaṣ. Ma iruḥ lɛaqel. Lɛulama qqaren-d ma yezɛef, anda iruḥ lɛaqel-is. Xaṭer netta yenna-d, yehder-d ɣef urfan-agi, yenna-d yerfa mliḥ, mbeɛd yenna-yas briɣ-am. Donc, ma yella yerfa, mi ur yeẓri ara acu i d-yenna, wagi ur t-ḥettben ara lɛulama. Xaṭer yella ḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yeqqaren: لا طلاق في إغلاق. لا طلاق في إغلاق. Iɣlaq, yeɛni iɣlaq allaɣ-is. Ur yeẓri ara acu i d-yenna. Ma yella yeẓra acu i d-yenna, yerfa, ad yettwaḥseb. Xas yerfa, ad yettwaḥseb, lameɛna ad t-neḥseb yiwen ubrid, yiwen. Yeɛni yeǧuz argaz ad yuɣal ɣer tmeṭṭut-is. Yeǧuz. Xaṭer yiwen ubrid kan i s-yebra, wa ṭṭalaq di Lqur'an Lkarim ثلاث مرات. Ṛebbi d-yenna di surat Lbaqara: الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Ṛebbi yenna-d, une fois tebriḍ s yiwen ubrid, ad twalim mbeɛd. Ma yella tuɣal lɛalaqa, yeǧuz, tuɣal gar urgaz d tmeṭṭut, bla lɛeqd, bla lfatiḥa, bla tameɣra. Xaṭer yiwen ubrid kan i s-yebra. Nekkni ad d-nefk les détails, walakin nekkini ɛla ḥsab amek i ɣ-d-yenna, akka kan nefhem belli yezmer ad yuɣal ar tmeṭṭut-is. Akka, tanemmirt a Ccix Burbiya, Salem Ḥamid yesla-d i leǧwab. Dɣa tikkelt-agi d Sabrina, testeqsa-d ɣef tnuḍt-is. Tenna-yak di Remḍan iɛeddan, tečča akka, tečča di wussan di Remḍan iɛeddan, ur ten-terri ara mi akken yeḥma lḥal, mi akken ur ɣezzifen wussan, ami d ussan-agi-nni mi tenwa ad ten-terr, tenna-yak-id yeḍḥa-d texdem l'opération, txeddem la chimio, la chimiothérapie, tenna-yak-id ifat ad tt-id-ilḥeq Remḍan, d acu i ilaq ad texdem? Win ihelken tamezwarut, tagi tesɛa nniya teṭṭarem. Nekkni dayma ilaq ad nini nniya. Xaṭer nniya d ṣṣeḥ di kullec. Ma nehḍer-d ɣef lɛibada, ad nini nniya d ṣṣeḥ. Ma yella nehḍer-d ɣef aɣram-agi, d nniya. Ma yella s ṭṭlaba, d nniya. Ad tesɛuḍ nniya tettarraḍ. Akka nniya, Ṛebbi ttḥasab dayman ɣef nniya: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Kul yiwen ayen yenwa. Dagi, Sabrina tenna-d tenwa ad t-terr deg wussan ad d-ileḥḥun. Mbeɛd tehlek. Ad tt-icfu Ṛebbi, ad icfu Ṛebbi imuḍan, wigad ad smeḥsisen irkelli. Mačči d nettat. Mačči d nettat, tanuṭ-is. Tanuṭ-is tenna-d belli tehlek, ad tt-icfu Ṛebbi, ncallah, s ccifa lɛejlan. Tura, Remḍan icudd ar tezmert. Wagi, d Ṛebbi i t-id-yennan di Lqur'an Lkarim, i d-yennan: ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ṛebbi yenna-d, win yellan d amsebrid, yellan yehlek, ad iɛawed ussan nniḍen, ussan n Ṛebbi sebḥanu. Ur d-yenna, yeɛni, ccetwa, neɣ deg unebdu, neɣ ma meqqren, neɣ ma ɣezzifen, neɣ ma, yeɛni, i melmi i iwaɛa yiwen ad ten-iɣrem. Nettat tura ad txeddem, yeɛni, umi neqqar la chimiothérapie-agi, tagi, yeɛni, tfibli, tfibli le corps. Yeɛni ad yuɣal yiwen faible mliḥ, tefcal mliḥ. Fic ur tezmir ad s-tiniḍ ruḥ ad ternuḍ tuẓameḍ. Yezmer ma ad yaweḍ balak ad ikemmel lehlak-is. Ad s-nini yiwen ad iwali tazmert tamezwarut, ṣṣeḥḥa-ines. Au même temps, ma yella twala belli atan ad tt-id-ilḥeq, ad tfeddut, ad tessufeɣ lfidya. Yeɛni yal ass ad tessufeɣ ḥawali, yeɛni yiwen n wučči, ad d-nini 10000 akka, wagi xaṭer c'est pas précis, d učči, yeɛni lmeɛna-s yiwen d lmakla, tefkeḍ cwiya un plat, cwiya, ad d-nini, cwiya ad yili aɣrum, ad yili matalan, c'est un plat, par exemple, leɛdes, neɣ ay akkagi, s wun waḥed 10000, yettaken à peu près lɛulama. Xaṭer c'est pas exact, ayen yesett yiwen, ma yella d amerkanti mliḥ, yezmer ad yernu plus. Ma yella les moyens, yezmer même ddaw n 10000. Ma yella d la moyenne, atan nenna-t-id, 10000 yal ass. Akkagi, ma yella yewweḍ-d Remḍan, neɣ yella cwi yeḍran, neɣ kada, atan yefda-t. Ma yella tezmer ad teɣrem-it, ilaq ad teɣrem-it. Atan amek, ma yella ṭṭbib yenna-yas, mi tekfiḍ la chimio-agi, tzemreḍ ad teɣremeḍ yiwwas, testeɛfuḍ ssmana, teɣremeḍ yiwwas, testeɛfuḍ 10 ayyam, alamma tekfiḍ s leɛqel-im, ad teɣrem-it. Ma yenna-yas-d ala, yettawi-d lefcal, kemmini aql-ikem txedmeḍ, yeɛni, l'opération, ad tfeddut, ncallah Rebbi yetqebbel. Ncallah, a Ccix. Dɣa wagi d asteqsi n Werdiya daɣen, tenna-yak, tella lǧanaza di taddart, tenna-yak i wid ara iruḥen, imawlan-is, tenna-yak ruḥen ɣer lǧanaza, tenna-yak ma d nekkenti s teḥdayin, tebɣa ad d-tini akka, iɛeggalen n wexxam nniḍen, akka am weltma-s neɣ yessetma-s, tenna-yak nekkni nenna-yas nruḥ s azemmur. Tenna-yak, ma yella ulac deg-s, mi nruḥ s azemmur, imawlan-nteɣ ruḥen ar lǧanaza. Dagi kan i ten-iban leǧwab n wannect-agi. Fiɣer xaṭer yiwen atan terna-d awal, même tewwi-d di taggara belli nekkni mačči d tigad i ilaqen ad nruḥ, d imawlan i ilaqen ad nruḥ. Xlaṣ, ma kien yiwen mačči nekkni i ilaqen déjà iruḥ, ur nesɛi ara ddnub. Ayɣer? Xaṭer akken i tella lɛada. D les parents, d imawlan, ay ruḥen ar lǧanaza. Ma ruḥen imawlan ar lǧanaza, xedmen lwajeb. Xaṭer wagi d lwajeb, ttaɛziya. Mu neqqar nekni ttaɛziya, wa yusa-d di lḥadit n Rasul صلى الله عليه وسلم أن من حق المسلم على أخيه المسلم ستة. Di ḥadit Lbuxari, ḥadit Muslim, xemsa, setta n lḥuquq i yesɛa lmuslim, ineslem i tessneḍ, i iqerben ar ɣur-k, ama d lǧar, ama, setta izerfan i yesɛa. Seg-sen, yeɛni, ma yella iselmed fell-ak, ad tselmeḍ fell-as, ma yella yenna-yak-d, arwaḥ-d, yeɛreḍ-ik-id ad truḥeḍ, leɛraḍa, ma yella, yeɛni, tesliḍ yehlek, ad t-id-tzureḍ. Ma yella, yeɛni, iɛeṭṭes-d, ad s-tiniḍ ad k-yerḥem Rebbi, ha? Wagi d lḥuquq, d izerfan, ya lmuslim akked wayeḍ. Seg-sen tani, ma yella yemmut, yeɛni yemmut, ad truḥeḍ ar ɣur-s, ad tɛezziḍ axxam-is, ad teẓẓalleḍ fell-as ṣalat lǧanaza, ad s-tedɛuḍ, s-tiniḍ Rebbi irḥemhu waɣfir lahu, wagi c'est le minimum n dduɛa. Ilaq ad s-tiniḍ, ad tɛezziḍ axxam-nsen, ad sen-tiniḍ ad ken-iṣebber Rebbi subḥanu, ad wen-d-yeǧǧ Rebbi, ad ken-iɛḍem Rebbi lajer, ha? Ad wen-d-yeǧǧ Rebbi lbaraka. Ncallah, ad isɣeṣṣef Rebbi di leɛmer wigad i d-iqqimen. Akka, yeɛni, ay yexdem yiwen. U ma tagi tura twala, ma yella twala bab n lǧanaza-agi, ma mbeɛd azemmur, tzemreḍ ad sen-tini akkagi. Ulac fell-as, yeɛni, wagi. Même après. Ma yella nutenti ruḥent ar uzemmur, imawlan ruḥen ar lǧanaza, xlaṣ, yeɛni, ulac walu fell-as. Ulac uɣilif. Akka, daɣen, yiwen usteqsi nniḍen, Werdiya. Tenna-yak nekkini sɛiɣ azal n 50 iseggasen. Tenna-yak sɛiɣ lwalda-ines, tettazeg-as, tesɛu akka ama d l'hémorragie. Tenna-yak, ṭṭbib ur yi-d-yenni ara akka ad tt-id-kkseḍ, tenna-yi-d ameɛna, yenna-d ilaq ad tḥadreḍ, ma tkemmleḍ akkagi, ilaq ad tḥadreḍ, ad tkunṭruliḍ. Tenna-yak xedmeɣ la biopsie, ur d-tenni ara acḥal i d ad tt-texdem, tenna-yi-d meɛna tekker-as-d ɣlayet, tenna-yi-d nekkini mačči d ayen iwumi ẓẓay ukan ad tt-xedmeɣ à chaque fois, tenna-yak-id, hat nettat tettaẓ-itt axaṭer d lḥaǧa ɣlayen, d adrim. Tenna-yak, ma yella ulac deg-s, ma kkseɣ-d lwalda. Lwalda-agi ata seqsayen fell-as, axaṭer tcudd ar dderya. Tcudd ar dderya. Aṭas i yesteqsayen ɣef useqsi-agi, ma yella tameṭṭut yeǧuz i wakken ad tekkes lwalda. Nekkni nhedder dans le cas anda yiwen yehlek. Lɛebd yehleken, ma yella wala belli yezmer ad s-d-yawi lehlak, ulac ukelli fell-as uɣilif. I wakken ad yekkes lwalda, ad yekkes ay ɛuḍu i iwala yezmer ad d-yawi tazmert i tfekka-ines, iǧuz. F annect-agi ulac akk fell-as i wakken ur sekcam ara akk am yeqqar kagi tura ccek, neɣ lweswas, neɣ belli wakken ur tesɛu ara dderya, tamezwarut atan leɛmer yewweḍ ar 50 sna, Rebbi yezmer ad d-yefk akk dderya ula après 50 sna, wagi c'est rare, akka. Xaṭer c'est le nombre d'ovaires, amek i neẓra scientifiquement, i yettilin les ovules, ɛla ḥsab les ovaires, ugan i d-yettaken, yeɛni, dderya. Ma timɣureḍ ttenqasen parce qu'il est limité à l'avance. Wagi, walakin d Rebbi sebḥanu, netta i iketben, Rebbi yezmer ad d-yefk à l'âge de 90 ans, llan wigad i d-yefka. Ula di lanbiya, i lweqt n lanbiya, Sidna Ibrahim Lxalil, tameṭṭut-is ur tettarew ara, nettat tewweḍ 100 sna, u Rebbi yerzeq-iten-id s dderya. Ihi, yerzeq-it-id s Sidna Isḥaq. Après, mi yezweǧ Sidna Sara, Sidna Ibrahim, yefka-as-d Ismaɛil, mbeɛd Rebbi yuɣal-d armi tmeṭṭut-nni ur ttarwen ara. Ini-as, yebɣa ad d-yini belli kullec s lid n Rebbi sebḥanu. Yuɣal yerzeq-it-id s uqcic umi neqqar nekk Isḥaq. U Isḥaq-agi s-yessudusen irkelli lanbiya. Twaliḍ amek? Yakk lanbiya armi d Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam. Bac twaliḍ belli d Rebbi d rrezzaq. Ama lwalda-agi, di lka-agi, anda yehlek yiwen, ulac akk aɣbel fell-as, i wakken ad yexdem une ablation, neɣ ad yexdem ddwa ilaqen, neɣ ad yekkes nneṣ, neɣ acḥal s-d-inezgen, ɛla ḥsab, yeɛni, ɛla ḥsab amek i s-d-yenna ṭṭbib. Ɛla ḥsab amek i s-d-yenna ṭṭbib, ulac fell-as akk. Ula usteqsi nniḍen daɣen n weltma-tneɣ Ǧamila, tenna-yak nekkini ttnaɣeɣ akked umɣar-iw, i d-iqqar ad nruḥ, yal tikkelt iqqar-iyi-d ad nruḥ ɣer lɛumra. Tenna-d nekkini, tefka-d akka sin isteqsiyen, tenna-d nekkini, lukan ufiɣ yesɛa yelli-s n gma-s, d tabujilt, yenna-d ur tesɛi ara akka baba-s, ur tesɛi yemma-s, d tabujilt, yenna-d lukan ayen akken ay war lɛumra, lukan d nekkini, mi ara yettaf, tili d yelli-s-nni ara yefk atan ɣef gil n zzwaǧ, d tinna ɣef gar iṣerf adrim, wala ma iruḥ ɣer lɛumra. D acu d awal-ik a ccix? Fi lḥaqiqa, aṣabat, yeɛni tufa-d d awal lɛali, d awal kaɛul, tečča ccerɛet akken i tettwali. Amek i tettwali weltma-tneɣ-agi Ǧamila, akken i swaswa i yettwali ddin. Lɛumra d ssunna. Ssunna tebɛed, mačči même pas d lḥeǧ. Mačči même pas d lḥeǧ, lɛumra tebɛed, yeɛni normalement ad nɛawen win i yellan iqerreb mliḥ wagi min nnasab, mačči d yiwen ibeɛden, mačči yiwen ad s-teqqareḍ xdem lxir. Ukan d lxir, ad d-yini yiwen ad xedmeɣ lxir. Neɣ ad ruḥeɣ lɛumra, ad s-iniɣ xdem lxir. Lxir, yeɛni ad terfdeḍ lɛebd, ma ad d-iniɣ, ama d ameɣbun, ama d agujil, ama d win i k-iqerrben. Naɛam, wagi iqerreb mliḥ. D yelli-s n gma-s ay izewǧen, bien sûr, nettat awla. Ilaq ad tqenɛit belli lɛumra-agi, lajer-ines yella, walakin lajer n gma-s-agi d amezwaru. Xaṭer-nni nécessité, yeɛni la ḍarura deg-s. Mačči d yiwen i yezmren iman-is. Kan d yiwen ad s-tkemmleḍ akka cwiya, ad d-nini bdu s lɛumra. Madam d ḍarura, en plus d yiwen ay izewǧen, en plus d tagujilt, yeɛni aṭas n lumuṛ i d-yennejmaɛen, lajer aṭas, xaṭer agujil ad k-icekcem ar lǧennet, amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas yiwen ubrid: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. Yenna-yas nekkini akked win yeɛni ay ibedden, ay iɣiten, ay ibedden, ay ṣerfen ɣef ugujil, akken ay iliɣ am sin iḍudan. Yejmeɛ-d sin iḍudan-ines, yenna-yas nekk ay iliɣ akked-s di lǧennet. Di lǧennet. Donc wagi, yeɛni ṣilat ṛṛaḥim, yelha ma yella tewwi ṛṛay-agi n weltma-tneɣ Ǧamila. Testeqsa-d daɣen ɣef wid wigi ixeddmen trafic, l'électricité akked waman, ahat llan wid ixeddmen akka, ahat aman mebla le compteur neɣ Wagi directement, yeɛni amr waḍeḥ d lḥaram, ulac dinna. Wagi ulac akk ccek deg-s. Ayen ad tawiḍ bla, amek i qqaren, leɛtab, idrimen ad d-ikecmen bla leɛtab, ur k-ten-id-ifki ara yiwen s ṣṣfa-ines, d leḥram. Wagi tban, yeɛni iban, ad d-tawiḍ ḥaǧa akkagi kan ur k-t-id-ifki ara yiwen. Tura mi yiwen yezmer ad k-yini, yusa-d lamer-agi bla leɛtab. Yezmer ad yili d lwert, d l'héritage. Yezmer ad yili d lhadiya. D lhadiya. Ad k-d-ifk yiwen s nniya-ines. Wigad-agi ttasen-d bla leɛtab. Ama lḥaǧa ad d-tawiḍ keččini, ulac wi k-t-id-ifkan bla leɛtab, iban d leḥram wagi. Donc, atan, bla ma, ur yeḥwaǧ akk lfetwa akk. Nesɛa asiwel, Ccix. Ad nuɣal ar isawalen. Ulac 26 12 90 41, ulac 26 12 90 44, asiwel, alo. Alo. A weltma-tneɣ, ɛeslama. Asteqsi-inem? Fell-awen. Ɣef lɛafya. Asteqsi-inu amezwaru, nekkini, je suis étudiante. Sɛiɣ problème n tẓallit-iw, ttẓallaɣ, ttaǧǧaɣ. Tellement sɛiɣ ara, mačči d lweqt, ni la charge leqraya, ni la fin de la semaine, ttɣamaɣ akk, ur ẓẓalleɣ ara pendant les 7 journées. Est-ce que yesmeḥ Rebbi neɣ ala? Est-ce que ilaq ad ttẓallaɣ taẓallit-iw chaque fin de la journée, neɣ mi tɛedda akk la semaine? Asteqsi-inu wis sin, sɛiɣ weltma txeddem di l'étranger, c'est une hôtesse de l'air, txeddem di la compagnie n Iɛraben, Qatar Airways. Weltma-yagi, ur ẓriɣ ara tura, est-ce que ilaq ad teɣrem akk ayen ur tettẓul ara, akk ayen ur, Remḍan-is surtout, tesɛa kter n cehrayen ur ten-tuẓam ara. Amek ara texdem? Est-ce que ad ten-tuẓam, ad ten-tṣeddeq, neɣ tella lḥikma nniḍen? Semmeḥ-iyi, ayen ur tuẓam ara, ur d-tfehmeḍ ara acu ssebba. Acu ssebba ɣef ur tuẓam ara weltma-m-agi? Anɛam? Acu n ssebba ur tuẓam ara weltma-m-agi-nni? Parce que nettat c'est une hôtesse de l'air, parce que txeddem di l'avion, donc musafira. Ɣef annect-agi, même la compagnie-nsen ttegzin-asen, ilaq ad ččen bien pendant le vol, ad ilin en pleine forme. Mais nettat, tant que c'est une musulmane, bien sûr. En plus, récemment, mi d-tuɣal tura txeddem di libéraux, tura elle est stable, txeddem di lqaɛa, amek ara texdem? Ad nefhem-d aseqsi. Fhem-d aseqsi-m a weltma, sel-d kan s ttawil n ṛṛadyu, ad yeɛreḍ Ccix Burbiya ad d-ijaweb ɣef yisteqsiyen-agi-inem. Asteqsi nniḍen a Sliman ahat? Waḍiyen Arezqi. Axir fell-awen. Axir ay Arezqi. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Nɛam. Tella tmeṭṭut a ɛemmi. Tesɛa yessi-s. Alors, tebɣa ad tmerki yiwet seg yessi-s, une parcelle n wakal, Est-ce que c'est un droit, c'est pas un droit? Yiwet kan yessi-s. Naɛam? Yiwet kan yessi-s uma tebɣa ad tekteb akal f yisem-is. Wallah, ma fehmeɣ acu teqqar. Nniɣ-ak tebɣa ad tmarki ayen i tebɣa ad s-tefk. Yiwet, tigad-nni qeblet, tebɣa ad tmarki yiwet. Est-ce que leɛmum-is ad d-gren iman-nsen neɣ ala? Zgan ccix yebɣa ad k-yesteqsi. Yessetma-s qeblent. Allô? Gma-tneɣ Arezqi? Kupi Arezqi. Ulac uɣilif, ɣef akken fehmeɣ, yesɛa snat, tnay-ak, yessetma-s qeblent i wakken ad s-tent-tefk. Ad neɛreḍ ad d-nǧaweb ɣef usteqsi-agi n Arezqi, tallit akka. Nesɛa asiwel Sliman, allô? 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 Ɛeslama weltma. Axir, axir fell-awen, axir ccix, axir akk wid i k-d-yettsellan. Axir, axir. Zemreɣ ad steqsiɣ ccix? Aha. Sɛiɣ yiwen usteqsi, bɣiɣ ad yi-d-iǧaweb, nesɛa akka idrimen akka i s-ara nebnu di taddart. Umbeɛd akken teẓriḍ a weltma, safi ccɣel nerɣeb cwiya la ville, les moyens n la ville, ɛla ǧal n dderya. Yedra, d lḥalat akka n ḍḍarura, nezmer ad nexdem crédit bancaire, akken ad naɣ l'appartement di la ville. Neɣ ur yeǧǧuz ara ad txedmeḍ crédit, ad tebnuḍ kan di taddart akken tesɛiḍ, wa teqqimeḍ. Wa testeqsi wissen ma ulac uɣilif, sɛiɣ weltma texdem lḥiǧab. Après, acu tettmakyi? Donc, tettmakyi, après, qqareɣ-as ilaq ara tettmakyi, teqqar-ak ur d-yettaɛǧab ara wudem-iw, ttbineɣ zdat n urgaz-iw, ur kecmeɣ, irkul ma mi ara teffeɣ ɣer berra, tettmakyi akkagi légèrement. Yadra lmakyaj-agi akked lḥiǧab-agi ur yeǧǧuz ara, am akken ur texdim ara. Asteqsi aneggaru, ma ulac uɣilif, bɣiɣ akka ad steqsiɣ ccix ɣef lmeyyet. Lmeyyet di lǧanaza akken nwulef nekkni, lɣaci heddren yal kulli di lǧanaza, ccɣel sčewčiwen yal kulli, qqaren ur yeǧǧuz ara. Yadra lmeyyet-nni yettḥessis-d akkagi i lɣaci mi ara heddren, ttjinin-t, yadra lmeyyet akkagi mi ara yemmet, yettḥessis-d i lɣaci, yettḥessis-d i tiẓẓift, i imeṭṭawen, i lɣaci akk mi ara heddren, llan wiyaḍ ttawin-d akk timsal akk n ddunit-nsen, dinna lweqt-nni n lǧanaza. D ayagi kan a weltma, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ruḥ di lehna weltma-tneɣ, sel-d i leǧwab ɣef usteqsi-inem ar deqqal. Tufiq, msiwel nniḍen, Tufiq. Allô, ssalamu ɛlikum. Ɛlikum ssalam a Tufiq, asteqsi-inek a gma. A Ccix Burbiya, bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix Burbiya. Atan zdat-k ad k-d-isel. Sin les sujets sɛiɣ. Anɛam. Anɛam, anɛam a gma. Sɛiɣ sin warraw-iw, yiwen semmaɣ-t Muḥemmed, yiwen semmaɣ-t Ḥmed. Semmaɣ-t-id ɣef laǧal winna n Charlie Hebdo i Fransa, mi yexdem lkarikatur ɣef Rrasul ṣella ɛlihi wa sallam. Anɛam. Ala, nekkini bɣiɣ ad s-iniɣ i ccix, ad sen-yedɛu ad tebɛen abrid n Ṛebbi lɛalamin akked Rrasul ṣella ɛlihi wa sallam. Ɛlihi ṣṣalatu wassalam, di lehna. U yella yiwen umeddakel-iw d aṭaksiyur, la nettqeṣṣir akka tajmiɛt, yewweḍ-d netta yeqqar yiwen la d-ihedder s taɛrabt, as-yeqqar tixer-aneɣ s taɛrabt-agi. Dɣa nniɣ-as a wlidi, taɛrabt-agi ḥukm Allah, d Ṛebbi i tt-ifeḍlen, azekka s yis ad tus'aleḍ, bihli tes'al. Inna, a ccix, ma yehda-k, dɛu-yasen ad ten-yehdu Ṛebbi, ad ṭixren wawal-agi, dinna, ay Aɛraben, ay Aɛraben, ur fhimeɣ ara ayɣer, le sujet, ayɣer t-id-inin lhedra-yagi. Dayen a gma-tneɣ, nefhem-d asteqsi-inek a gma-tneɣ Tufiq, dɣa ad tesleḍ i leǧwab s ttawil akka n ṛṛadyu. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, neɣ ad neɛreḍ waqila ad nǧaweb ɣef isteqsiyen-agi a Sliman qbel. Akka, ad neɛreḍ ad nǧaweb ɣef isteqsiyen-agi a ccix, asiwel amezwaru. Tenna-yak nekkini, je suis étudiante, tenna-yak nekkini nekki qqareɣ, sɛiɣ, asteqsi-ines amenzu, tenna-yak nekkini sɛiɣ un problème de vessie, ugur-agi n lwilada. Tenna-yak nekkini, am waman n tasa. Tenna-yak nekkini ur ttẓallaɣ ara kul ass, lameɛna tteɣrameɣ-ten yal taggara n ddurt, ma truḥ ɣer uxxam, d acu ɣer ddin, d acu i d-yenna deg waya? Ṣṣeḥ, yeɛni, yettili merra merra akkagi ugur-agi, ar wigad-agi qqaren, yeɛni, di iseddawiyen, ɣef ayɣer, xaṭer tella la pression. Surtout ma yella attan dans le domaine médecine, neɣ kada, anda tella la pression mliḥ, mliḥ. Merra merra ad tafeḍ ulac même pas lweqt i wakken ad, yeɛni, i les cours-ines. Bac ad iruḥ yiwen, axaṭer akini, awa dqiqat kan, mačči d dqiqat kan. Yiwen ilaq ad iruḥ ad itweḍḍa, ilaq ad iruḥ ad yaf amkan, balak netta atan si 8 arama d 4, 5, atan di tseddawit, ulac ttawilat, neṣṣeḥ, yeɛni ugur-agi yella, ilaq ad nefhem cwiya lḥala n yiwen. Axaṭer tura ma yella lḥala n dagi, nekk ad truḥeḍ ɣer lḥala anda nniḍen, ad tafeḍ mačči kif kif, ma ar tmurt nniḍen. Mukad tafagi aseqsi-agi, lecɣal-agi, ilaq daymen yiwen ad iseqsi wigad i yessnen lwaqeɛ, win i yessnen, yeɛni, amek tella temsalt swaswa. Nekni ad nweṣṣi daymen, ma d lebɣi, yiwen ad iẓẓal ass-nni. Ur ilaq ara ad yeǧǧ la journée-nni i uzekka-yen. Tura tagi ma yella tezmer au moins ad teẓẓal ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ, qbel ad teffeɣ. Xaṭer illa anda tettili ɣef 6, ɣef 6:30. Illa anda ad tṣubb arma d 3. Ṣṣbeḥ-agi yezmer yiwen ad t-iẓẓel quand même deg uxxam. Ad d-isenqes. Ad d-isenqes ṣṣbeḥ. Mbeɛd ad d-iqqim ṭhur lɛaṣer. Nekk ad nettak à peu près akkagi pour tout le monde, mačči kan i tagi d-iseqsan, non. Wagi xaṭer d aseqsi i d-nniɣ aṭas i yesɛan ugur-agi. Ad tt-yeǧǧ, ad tt-yettaǧǧa. Donc, ssebba fiɣ tbeddu sya. D'abord, ṣṣbeḥ ilaq ad teẓẓaleḍ qbel ad teffɣeḍ s leqraya, qbel teffɣeḍ ɣer lxedma. Mbeɛd ad d-iqqim ṭhur lɛaṣer. Ṭhur lɛaṣer-agi, ma yella ad d-nini lmeɣreb atan ɣef lǧiha n 6, am tura akka, donc ma tewwḍeḍ ɣef 5, ad tezwireḍ si 6. Ṭhur lɛaṣer, ad t-tekkseḍ, ad t-teẓẓaleḍ qbel, yeɛni, ad d-ikcem lmeɣreb. Wagi ad nehder dans lḥalat, yeɛni, en général. Llan les cas plus compliqués, amek i d-nenna tagi, ur neẓra ara mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ukan, yeɛni, je pense ça, il y a un problème de santé. De santé, ya, tagi ad tt-neǧǧ vers la fin. Donc, dagi ad d-nini, ad iẓẓal yiwen ṭhur lɛaṣer uqbel, yeɛni, ad yeɣli yiṭij. Mbeɛd ad d-iqqim lmeɣreb lɛica, ha-ten ad sɛan yiwen lweqt, d lweqt n deg yiḍ, ad ten-iẓẓal yiwen mbeɛd mi yeɣli yiṭij. Iwakken Rebbi ur t-ittḥasab ara, fiɣer, xaṭer nekni ma yella tura nenna-d belli maɛlic, maɛlic, la, ur tezmir ad d-yini maɛlic, surtout taẓallit. Taẓallit, illa lumuṛ i d-neqqar nekni maɛlic, illa lumuṛ anda Rebbi sebḥanu ihder-d fell-asen di Lqur'an Lkarim aṭas, lweqt n tẓallit yefka-yas azal. Rebbi i s-yefkan azal, mačči d nekk. Nekk zemreɣ ad ffreɣ ad d-iniɣ, la, maɛlic, madam kečč i teqqareḍ, kemmini teqqareḍ, kečč i txeddmeḍ. La, Rebbi sebḥanu ihder-d fell-as, alammi d-yenna: ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Wagi iɛemmed, ɛla kulli ḥal, ur nettɛemmid ara. Nenna-d daymen lmumen ur yettɛemmid ara. Ur yettɛemmid ara, ad tt-yeǧǧ, yeɛni, la ssebba. Walakin akka, yenna-d: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Yenna-k ḍeyyɛen lweqt-is. Anda nniḍen iwejbed ɣef lweqt-agi, yenna-k: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Fkiɣ-asen-tt-id di lweqt. Llan kra imusnawen i d-yennan ma yella iruḥ lweqt, iruḥ lajer-ines, iruḥ lmeɛna n tẓallit, iruḥ, xaṭer lmeɛna-ines ad tiliḍ toujours ad tdekreḍ Rebbi, ur tettuḍ ara. Lmeɛna-ines ur tettuḍ ara Rebbi sebḥanu. Mačči lmeɛna tettuḍ, yeɛni, tettuḍ ur t-id-tdekreḍ ara. Ur s-tenniḍ ara alḥemdulillah, Allahu akbar, astaɣfirullah, subḥanallah, xaṭer tagi d taẓallit. D wa lmeɛna-ines. Ur d-tehdireḍ ara cwiya awal-is. Lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin. Wagi xaṭer ad k-yenfɛen tani deg uẓekka. Wagi ad k-yenfɛen azekka. F annect-agi yiwen ilaq ad yerr mliḥ ddehn-is i wannect-agi. Tura ma yella yiwen yesɛa un problème i d-nenna tura de santé. Ma yaweḍ s axxam complètement, ad t-iẓẓal. Allah ɣaleb, ma yella ur yezmir ara, yella vraiment i t-imenɛen, kada, walakin la journée ilaq ad t-iẓẓal. Ur yezmir ad yettaǧǧa ssmana s lekmal-is. Wagi ulac amusnaw akk ad k-d-inin iǧuz. Ulac, ftu-d anda i k-yehwa ulac. Ukan ad yemmet yiwen di la semaine-nni, amek? Sini Rebbi, nekkini wwḍeɣ s axxam, sini atan tewwḍeḍ s axxam. Tzemreḍ ad tbeddleḍ, tzemreḍ s leɛqel-ik, deg yiḍ, ẓẓall-it. Ilaq ad n-iẓẓal yiwen. Wagi, yeɛni, i weltma-tneɣ i d-yennan ssmana. Ulac win ay iqeblen ad yettaǧǧa taẓallit ssmana. Win ay yilin di l'hôpital, ur nezmir ad s-nini maɛlic ssmana. Wagi win ay yilin l'hôpital. Ala win iruḥ leɛqel-is, iniɣ d l'opération, ur yeẓra ara akk, ur yezmir ad d-yekker. Win yezmer ad s-nini ẓẓal s wallen-ik, akk. Amek i d-nnan baɛḍ lɛulama. Ẓẓal keččini ɣef wussu. Ɣef wussu-inek, xdem kan Allahu akbar, Rebbi ncallah yetqebbelha. Rebbi yefka-d llayaser. Même ɣef la santé-agi, yefka-d ttayammum. Yefka-d taẓallit ɣef ad teqqimeḍ, yefka-d kra ttawilat nniḍen. Ɣef ayɣer i d-yefka ttawilat-agi? I wakken ur tt-yettaǧǧa ara amdan. Tefka-d daɣen isteqsi, tenna-yak weltma txeddem hôtesse de l'air, tenna-yak di tmura-agi n Waɛraben, tenna-yak cehrayen i tesɛa ur tuẓam ara, sin iseggasen, ṣafi cehrayen i tesɛa ur tuẓam ara, tenna-yak axaṭer lawan-nni tettili musafira, Rebbi yenna-d akken i di ddin. Ih, naɛam, nezmer akka, qeblent imusnawen imeqqranen, ula wigad-agi yellan tura, lweqt-agi, nnan-d win yettilin, yeɛni, di ssafer daymen, ttruḥu, yettuɣal, ama di l'avion, ama deg taxi, kada, ma yella di Remḍan, ma yella yečča-t, yesɛa rruxṣa-agi belli atan d amsefrid, donc ad s-nini ad t-teɣrem. Ad t-teɣrem, hada ma kan. Ma yella d lḥaǧa ad ternu, madam iɛedda fell-asen sin iseggasen, ad ternu ad ten-tefdu. Yeɛni ad teɣrem, ad tefdu. Lmeɛna-ines, kul ma teɣrem yiwwas, ad tefk 10000 fell-as. Akka. Tenna-k, yessawel-d daɣen gma-tneɣ Rezqi, yenna-yak sɛiɣ tameṭṭut n ɛemmi, tesɛa tiḥdayin, tenna-yak tebɣa ad s-tefk une parcelle de terrain yiwet, qeblent yessetma-s-nni nniḍen, d acu i d-yenna lḥukm deg wayagi, est-ce que yenna-yak deg wawal-is i ɛemmi-s-nni ma yesɛa lḥeqq ad yessekcem iman-is neɣ ala, ccix, wala ɣur-k. Tagi, yeɛni, bac ad nefhem mliḥ, le fond-ines, le fond. Le fond-ines, c'est un héritage. Akka. Le fond-ines. Parce que, attends, des fois, lumuṛ-agi tili lḥila. Deg useqsi, a Linda, kem i d-iseqsi, mi netta, lḥila-ines tamsalt-agi, d l'héritage. Akka. D lwert. Yettban-d mačči. Yettban-d. Fiɣer axaṭer-nni, ɛemmi-s-nni yezmer azekka ad iwret ayen akka i d-teǧǧa yemma-s n tullas-agi. Tfehmeḍ a fiɣer? Fehmeɣ. Ɣef wannect-agi, ula d tameṭṭut-agi, mi tebɣa ad tefk akka, i wakken ad temneɛ tani gma-s ur yettawi ara s lwert-agi. Twalaḍ amek, yeɛni, tili lḥila. Ɣef wagi tamsalt-agi, war i wakken tǧawbeḍ yiwen akkagi fell-as s ṛṛadyu-agi Tizi Wezzu, xaṭer normalement teddaweḍ ar dagi irkelli, ad twaliḍ acu d afayɣer. Ad twaliḍ ṛṛay-a, ad twaliḍ ṛṛay nniḍen. Ṛṛay nniḍen, ou plus que ça. Twaliḍ afayɣer tebɣiḍ ad tefkeḍ i teqcict-agi. Pourquoi? Ayen. Ma yella d lhadiya, ad tefkeḍ akadut. Lislam yeqqar-d, ilaq ad tɛedleḍ gar dderya. اتقوا الله وأعدلوا بين أولادكم. Ayen ur tefka ara i tiyaḍ irkelli. Yella pourquoi? Peut-être ugad nniḍen sinin kkin ala, anef-as d lwert ad yeqqim amek i d-yenna Rebbi subḥanahu ad yegzem. Balak ur neẓra ara. Ma yella qeblent, qeblent ad sen-tefk, yeɛni, tayemmat-agi ad tefk i yiwet, ad terr un bout de terrain, yiwen lqaɛa, u qeblent, d lhadiya i s-tefka, ulac wala ḥaǧa yemneɛ, ulac acu yemneɛen annect-agi, ulac. Fiɣer xaṭer d ayla-s, u tenna-yas balak ur tesɛi ara dderya, arrac. Arrac. Balak ur tesɛi ara, ɛla ḥsab aseqsi-agi fi d-nniɣ a Linda, ur neẓra ara kulli, ur neẓra même pas, ur neẓra même pas que llan sɛan dderya nniḍen, ala. Lmuhim, ma yella qeblen akk dderya, s-tefk i yiwet, u yella ssebba fiɣer balak txuṣ, balak kada, ad d-nini maɛlic, ulac, xaṭer-nni d ayla-s, ad tefk-it. Walakin di lislam ilaq ad teɛdel, ad d-nefk les règles générales. Lqawaɛid lɛamma. Est-ce que a ccix dagini, mi ara ad t-yefk, ara s-tefk i yelli u yelli-s, est-ce que yesɛa lḥeqq ɛemmi-s-nni ad s-yini ala ur s-tefk ara? Ur yesɛi ara, ur yesɛi ara, ur yesɛi ara. Xaṭer atan di ddunit-is, yiwen di ddunit-is d ayla-w. D ayla-w, ad t-fkeɣ am ubɣiɣ. Ur yezmir si ddin yenna-d ɛdel gar dderya-inek, c'est tout. Ur d-ittas ara yiwen nniḍen, xas d la famille, ad d-yini ur ssakar i winna, s-iniɣ, mais wagi d ayla-w. Sɛiɣ umi neqqar nekkni ḥurriyat ttaṣarruf. Ddimma lmaliya, tameṭṭut neɣ argaz sɛan ddimma lmaliya, lmeɛna-ines ddimma ɣef, yeɛni, ɣef uɛenqiq-is, ad yefk i mu yebɣa. Lmuhim, ddin ilaq ad tɛedleḍ gar dderya-inek. Ur yesɛi ara lḥeqq i wakken ad d-idxel ad s-yini ur ttak ara. Walakin kuni nenna-d belli ilaq ad nwali kra n ttafaṣil, ur ttilin ara uguren fi lmustaqbal, ɣef ṛṛaḥim. Xaṭer ad yuɣal tt-id-tẓur ara, win yettuɣal ad d-tẓur ɛemmi-s, ɛemti-s, ainsi de suite, ad negzem. Wagi ad s-nessefhem ddin tani. Ddin yenna-d ma yella d ayla-s, tezmer ad tefk, yeɛni, yiwet n teqcict, ad tefk, yeɛni, Lmuhim ad yili rriḍa. Ad yili rriḍa, ula ḥedd walu fell-as. Dɣa neṭṭef-d asiwel, yiwet weltma-tneɣ tenna-yak nekkini lliɣ ǧǧiɣ ciṭ n yedrimen, wakken ad nebnu akka di tmurt. Lameɛna mi nezdeɣ di temdint, yenna-d, tenna-yak-id ma yella wacu acu d-yenna ddin, lukan ad jemɛeɣ idrimen-nni, ad aɣeɣ yis-sen dagi axxam di temdint. Tenna-d Linda, ayen, yeɛni, i tt-iceɣben d le crédit bancaire. Mačči kan ad ternu, xaṭer kan d ayla-s ad ternu, ad d-taɣ dagi di temdint, ulac walu fell-as. Ulac walu. Ur testeqsay ara même pas, je crois pas d-testeqsi fell-as. Mais madame, yeɛni, tebɣa ad d-tini belli atan, ur ttkeffun ara idrimen-nni, tebɣa ad ternu ilaq areṭṭal. Tura ad d-tini axxam ilaq. Tura ma yella twala belli axxam i tebɣa ad tesɛu di temdint, madame axxam d ḍarura, ilaq ad tesɛuḍ axxam. U ixuṣṣ-itt di temdint, ilaq ad d-teslef, ad d-teslef. Ad d-teslef, ad teǧǧ tamurt-agi, ur tettuɣ ara axxam da, axxam da. La, dagi tuɣal mačči d ḍarura. Ilaq ayen yesɛa dihin, ad t-id-tawi ar dagi, ad tkemmel i temdint, ayen ixuṣṣen, ad ten-id-tsellef i wakken ad taɣ axxam di temdint. Yeɛni, ḍarura, amek i d-qqaren lɛulama, تقدر بقدرها. Ilaq elle est limitée, elle est limitée. Ilaq 20 imelyunen, 20 imelyunen. Ilaq ara ad ruḥeɣ ad d-awiɣ 100 imelyunen u mačči inu, d lkridi. Non. Ilaq ad d-awi kan ayen i ilaqen, madam axxam ilaq, d ḍarura, di tmurt neɣ di temdint, d nettat ay iwalin anda llan ttawilat, xaṭer d ḍarura ula d wagi, ad tesɛuḍ lgaz de ville, ad tesɛuḍ aman, ad tesɛuḍ tama n ṭṭbib, kada, d ḍarura ula d annect-agi irkelli, tteddun akken, ad d-tas ar temdint, maɛlic, ulac fell-as, lameɛna akk ayen i tesɛa akkinna n yedrimen, ad t-tefk deg temdint, ad d-ternu fell-asen, i wakken ad taɣ axxam-agi. Tenna-k daɣen sɛiɣ weltma, tettarra akka lḥiǧab, tenna-k lameɛna txeddem akka lmakiyaj, tettmakiyi. Xas di ddin, tenna-k. Tagi d tamsalt a Linda ikecmen di lxilaf n lɛulama, parce que udem n tmeṭṭut iǧuz i wakken ad d-iban. Wagi, imusnawen irkel, iǧuz. Ma yella iǧuz, allen-is iǧuz. Znud wallen allen-is, u zik ttarran lekḥul. Lekḥul, ulac win d-yennan ḥram. Taẓult. Taẓult. Taẓult i wallen. Yeɛni, aṭas i d-yennan ulac walu fell-as, annect-agi aṭas. Ṛubbama ad d-tiniḍ llan wigad d-yennan. Balak. Donc, tamsalt lxilaf, Ṛebbi d-yehder ara fell-as. Ihder ɣef sutra بصفة عامة, en général, ilaq tameṭṭut ad teṣṣer iman-is, ad teṣṣer i wakken ur tewweḍ ara anda wwḍent kra, yeɛni, tmura, sutra-agi ur tesɛi akk lmeɛna. C'est ça le sens. C'est pour ça, sutra-agi, ɛabr ttarix, tbeddel. Mačči amek i tella, peut-être, di lweqt n Sidna Adem, i tella lweqt n Sidna Nuḥ, i tella lweqt, sutra-agi telha. Nekkni Leqbayel, sutra si zik tella. Taqendurt n Leqbayel, tafunaḍt, tagi d sutra. Xaṭer tehder-d nettat ɣef lḥiǧab, ma tehder-d ɣef lmakiyaj-agi kulli. Donc, timsal-agi yernan ar udem, aṭas imusnawen i d-yennan ulac walu fell-as, axaṭer d udem ad d-ibanen. U tameṭṭut ilaq ad d-tban udem-is. U zik atan nenna-d, tettarra taẓult, ulac win s-yennan ur ilaq ad terreḍ taẓult-agi, xaṭer ternu cwiya n ccbaḥa kada. En plus, nettat d tameṭṭut izewǧen. Zik yella ugusim. Voilà, donc aṭas n lumuṛ yella, même lǧuz. Akka. Yella lǧuz, yella aṭas n lumuṛ yellan. Lumuṛ yeɛni ur yeffiɣen ara i lmeɛqul, en plus tameṭṭut izewǧen, tameṭṭut s urgaz-is. Dɣa, d awal kan d amecṭuḥ ɣef, nna-k win iheddren, mi lawan n lǧanaza, lmeyyet, tenna-d-as kan lmeyyet isell-d, widak iheddren d acu. Tamezwarut, ma tili lǧanaza tesɛa lḥeqq, weltma-tneɣ-agi, ilaq ad tili lɛibra. Ilaq yiwen i k-id-iwali ad tettaḍsaḍ. Amek netta yesɛa lqerḥ, keččini ad tettaḍsaḍ, teḥkuḍ yeɛni lumuṛ, meqqar ruḥ akkinna, beɛd deg umkan-nni, meqqar ur k-id-yettwali ara, ukan d lebɣi n ṣṣeḥ, yiwen ilaq il va respecter lǧanaza-agi, et le respect mačči kan i win yemmuten, i ddin, axaṭer lǧanaza d lqerḥ, mačči d lferḥ, ur ilaq ara ad nesdukkel sin lumuṛ-agi. Ilaq yiwen ad d-idker Rebbi cwiya, ilaq ad yili awal ɣef listiɣfar ɣef wigi yemmuten, ilaq d lɛibra ad yawi yiwen d dders, belli kan naweḍ irkelli ar ufus n Rebbi sebḥanu, ulac win ay yeqqimen ala Rebbi sebḥanu, d netta i d dayem. Wagi yettili akkagi, ncallah ad d-ihdu Rebbi, ncallah. Ncallah. Dduɛat kan, neɣ ad t-neǧǧ i ddurt i d-iteddun. Ncallah, maɛlic, dduɛa s-nini, dduɛa, ncallah, voilà, i tewfiq, ncallah, ad ten-yeḥfeḍ Rebbi, ncallah, wagi dduɛa. Warraw-is, daɣen i wid yessexdamen akka tutlayt n taɛrabt ur nbeqqu ara. Na, wagi ad nuɣal bakar ɣur-s, a Linda. Ncallah, ad nuɣal ɣur-s, ncallah. Akka, tanemmirt-ik a Ccix Burbiya, kečč i d-yellan akid-neɣ, tefkiḍ